Losako mboka bino, losako mboka balandi ba biso banso na kati na TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu, Nzambe ya bankoko na biso babelelaki ye, Nzapa, Nzakomba, Kongo Mongali, Mvidi Mukulu, Mungu Baba, Mungu wa milele, Nzambi Gaungu apambola bino. Mokolo elamu ya poso, mokolo na lelo, ya solo ete bankoko na biso banso bazali na esengo ya koyoka ke lelo toyeli bino basango oyo tokumisaka nde bango liboso. Totatolaka bonene na Nzambe ya Mpungu Tulendo. Tobelelaka ye Nzapa, Nzakomba, Akongo Mongali, Mvidi Mukulu, Mungu Baba, Mungu wa milele, Nzambi Gaungu, Kalunga. Ya solo ete ezali lokumu mpe te yo mpe ya solo obelela ye na ndenge bankoko na yo babelelaki ye na monoko ya mboka na bino. Soki oyebi te, tuna ba parents, tuna baoyo babotama liboso na yo, bakolobela yo ke ya solo bankoko na biso babelelaki ye boye. Bankoko na biso wana ayokaki bango, ayaki na secours na bango, akokisaki baposa na bango. Nzoka te ya solo mingi na kati na biso baza ya kobunga. Ya solo, Nzambe ya Mpungu Tulendo akumisama na nkombo ya Mvuluzi Kimbangu dia Ntungunwa, na nkombo ya Mama Kimpa Vita Ndona, na nkombo ya bankoko banso oyo bayebaki bonene na Nzambe. Tika totatola bele bonene na ye, tokumisa ye, atonda bolingo, Nzambe ya Mpungu Tulendo. Alors, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, suivez-nous, mes chers amis. Nakanisi lelo, je pense que beaucoup parmi vous, parmi nous, baza ba grands témoins ya ce qui se passe dans ce monde. Vous êtes des grands témoins quand vous êtes là. Vous avez de la chance de passer au monde oyo tobengaki monde unipolaire, pour arriver aujourd'hui au monde multipolaire. Quel plaisir! Soki oyebi yango te ke makambo eza kobongwana, tout bouge, tout change. Mes chers amis, ya solo, bandeko, il y a des choses qui se passent là à travers le monde. Soki oyebi te, tuna bandeko, okoyoka. Mais c'est vrai, je vis dans ce monde, mais je ne sais pas. Parce que beaucoup parmi nous sont encore dans la distraction. Alors, pour commencer notre émission d'aujourd'hui, il est grand temps pour passer un grand message à tous nos amis de la communauté africaine qui vivent na kati ya mboka tobengi na mboka ya Turquie. Pourquoi nous allons passer ce message, que nous allons demander à nos amis de faire ce geste-là? Il y a beaucoup parmi vous qui ont de la nationalité turque. Beaucoup parmi vous, pardon, ont des amis, des camarades qui sont là, turcs. Alors, il est temps pour vous de comprendre les enjeux du moment. Qu'est-ce qui se passe au monde? Comment ce monde-là bouge? Ce monde qui bouge, nakanisi bomoni, on vous dit là que ce monde, oyo topasaki na monde ya, toki na monde ya poisson pendant huit siècles. Nous venons de passer ce monde-là de poisson, du mensonge pendant huit siècles. Et maintenant, vous avez de la chance, comme moi aussi, on dit aujourd'hui, nous allons passer au monde multipolaire, que vous avez droit à la parole, que vous avez droit à décider pour votre avenir, pour votre nation, pour votre État, pour votre continent. Vous avez droit. Ce n'est pas les autres qui vont décider à votre place. Qui sont ces autres-là? Les décideurs. Les décideurs qui décident à la place des Africains. Et alors, Alec nous dit, c'est fini avec tous ces décideurs-là. Ils n'ont plus droit à décider à votre place. Ils n'ont pas droit, ils n'ont plus droit à vous imposer même la religion. Parce que pour nous avoir, ils nous ont imposé la religion. C'est ça la base. Comme je l'explique tout le temps, les trois C. La religion est venue, civilisation, tout ça, ils ont menti. Et aujourd'hui, là, ils sont là très fermes pour dire : non, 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 on va pas céder. On ne va pas céder, mais le Tout-Puissant, Nzambi ya Mpungu Tulendo, leur dit : stop, stop, c'est fini. Vos blagues là, c'est fini. Vos blagues là, c'est fini. Alors, ils tremblent maintenant. Ils tremblent, ils ont peur. Ils ont peur de quoi ? Ils ont peur de perdre les Kongo, surtout les Kongo. Kongo Ndia Ntotila. Ils ont peur de perdre le Congo. Ils ont peur de perdre toute l'Afrique. Et alors, tout se joue autour de la Turquie. Et bon, les gens vont se poser des questions. Comment ? Écoutez-moi, chers Africains. Tout se joue autour de la Turquie. C'est l'intercalaire entre l'Occident et l'Afrique. L'intercalaire, le Moyen-Orient, c'est la Turquie. Alors, tout se joue autour de là, du président turc Erdogan. Alors, qu'est-ce que nous devons faire ? C'est à nous maintenant de comprendre que tout se joue là. Qu'est-ce qu'il faut faire ? Parce qu'il a beaucoup joué, Erdogan a beaucoup joué de cartes en faveur de beaucoup des Africains. Les gens ne comprennent pas parce que vous n'étiez pas informés. Nous allons vous informer aujourd'hui. Alors, il est temps pour vous de communiquer à vos amis aujourd'hui, ce soir, tout de suite là, parce que les élections, le vote, c'est demain. C'est demain, ils vont voter en Turquie. Lobi bako voter la Turquie. C'est aujourd'hui, tout de suite là. Chacun de vous, si vous avez des connaissances en Turquie, téléphonez-les. Prenez votre téléphone. Téléphonez à ces gens que non, attention, attention, ne tombez pas au jeu. Ils vont vous mentir que non, c'est la démocratie. Nous voulons la démocratie. Oui, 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 la démocratie. Et ça existe aux États-Unis, la démocratie. Aux États-Unis, ça existe. En Europe, ça existe, la démocratie. Non, c'est du mensonge. C'est du mensonge qui nous amène. Nous vivons aujourd'hui des guerres par procuration. Des guerres par procuration en Afrique. Nous ne sommes pas en paix, mais pourquoi nous sommes en guerre ? Parce que ces démocrates-là, les ex-décideurs que je vais vous expliquer aujourd'hui, ne sont plus les décideurs à votre place, sont les ex-décideurs. Ces ex-décideurs-là, c'est fini pour eux. Alors, voilà, la seule carte à jouer maintenant, c'est la Turquie. C'est la Turquie. Ils ont bloqué la Turquie pendant beaucoup de temps. Alors, ils disent : non, non, la Turquie ne peut pas entrer chez nous parce que non, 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 on savait tout. Ça ne sert à rien de tout vous dire là. Il y a beaucoup de choses qui se passent là-bas, que tout ce que nous vous demandons aujourd'hui, de communiquer à vos frères. Benga bandeko, benga bandeko baza na kati na Turquie, à gauche, à droite, faites-les tout de suite là, que non, qu'ils nous suivent là. Il est temps pour l'intérêt. Pour l'intérêt de nous, Africains, nous devons maintenir cet homme au pouvoir. Il est un intercalaire. Il est un intercalaire. Il joue beaucoup de cartes en faveur de nous, en faveur de nous, Africains. Retenez ça. Je pense que vous avez bien compris. Vous avez vu l'image, il est là à côté du président Vladimir Poutine. Il y a des cartes qui se jouent. Et il y a des cartes qui se jouent pour nous faire quitter dans l'esclavagisme, nous libérer. Et cette libération, aïe, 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 ça sent mauvais. Ça sent mauvais de l'autre côté. Ils n'aiment pas qu'on entende que, oui, les Africains cherchent à se libérer. Comme les autres sont partis, le Mali, le Burkina Faso, les autres, ils bougent, ils bougent partout. Mais là, les Kongo, les Kongo, tout se joue maintenant autour du Congo. Nyonso eza koleka chez nous au Congo Kinshasa. Donc c'est ça le tout, tout dernier pays qui nous reste, qui reste encore en Afrique. C'est ça le gros morceau. C'est ça le gros morceau. Ça se joue là. Qu'est-ce qu'ils vont faire ? Il faut accepter que nous restons esclaves au 21e siècle, que les enfants n'arrivent pas à aller à l'école, n'ont pas étudié, ils n'étudient pas. On nous dit que non, on va vous apporter, comment on appelle ça encore, l'UNICEF. L'UNICEF pour aider les enfants. Écoutez, hein, les grands démocrates de ce monde. L'UNICEF est là pour éduquer vos enfants. Mais l'UNICEF est là plus de six siècles, huit siècles. L'UNICEF est là. Mais les enfants n'étudient pas. Les enfants ne sont pas éduqués. Il y a plein de shegues, de kuluna, à gauche, à droite. Mais dans l'entretemps, l'UNICEF est là pour protéger l'enfance. Ah bon ? Et alors, c'est quoi ? Oui. Oui, oui, nous allons vous aider. Nous aider en quoi ? Il y a toujours d'aide. Nous allons continuer à vivre avec les associations. Nous allons accepter de vivre en Afrique seulement les associations d'aide humanitaire pour venir nous aider. Pourquoi l'Afrique est plus riche que tous les autres? Comment nous vivons avec les aides? Comment nous attendons les aides occidentaux? C'est ça, c'est là où est partie la grande mafia. La grande mafia est partie là. Et qu'il est temps maintenant pour vous, Bena Kongo africains, de comprendre que c'est à nous de décider à notre place. C'est à vous de décider à votre place. Et alors, niveau géopolitique, je pense que vous avez bien compris, il est temps à vous, Africains, la communauté africaine qui vit aujourd'hui en Turquie, jouez les cartes, prenez votre bic rouge, dites, écoutez, moi, je dois garder Erdogan parce que il est là, il va nous servir en quelque chose. Il nous sert déjà en quelque chose là-dedans, là où il est. Hein? Ça bouge, hein? Ça bouge. Hein? BRICS. Vous avez déjà entendu parler de BRICS? C'est ça, BRICS égale monde multipolaire. Ils sont là-dedans. Et ça fait mal aux autres. Merci pour la compréhension. Merci, merci. Faites quelque chose. Cherchez vos numéros de téléphone, cherchez vos amis. Alors, passez les messages à tous les autres amis. Alors, mes chers amis, votons, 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 votez président Erdogan. C'est pour votre intérêt. C'est pour l'intérêt de vos enfants. Ce changement-là qu'ils nous promettent, ils vont nous apporter le changement. La démocratie, c'est faux. Ils nous ont menti à plusieurs fois dans plusieurs pays en imposant quelqu'un là qui est de leur côté, leur obédience. Ils nous mentent. Oui, oui, nous allons instaurer la démocratie. Ah, on a vécu cela, mais cette fois-ci, c'est fini. C'est fini, mes chers amis. Vous avez compris? Matondo, matondo, à vous, à vous, nos très chers Africains qui vivent encore, qui sont en Turquie. Partout où vous êtes, passez les messages, appelez, appelez ici en Europe les gens que vous connaissez, appelez les autres Turcs qui sont ici, même dans l'Occident, dans plusieurs pays où vous êtes, appelez les amis qui sont à côté de vous, informez-les, votons tous, comme même ici en Europe, il y a dans les ambassades de la Turquie, ils vont aller voter demain. Allez, faites quelque chose. Merci, merci pour la compréhension. Je pense que nous sommes là pour vous passer les bons messages et au bon moment que chacun de vous doit comprendre comment il doit décider à la place des autres. Nous-mêmes, on décide pour notre sort. Alors, merci, merci, merci. Ça, c'était pour vous passer ce qui va se passer demain en Turquie. Il est temps qu'on bouge tous ensemble. Merci, merci, bandeko. Allez, on est parti. Suivez-nous, suivez ce qui se passe. La majorité des Africains sont aujourd'hui chrétiens et musulmans parce que les Européens chrétiens et les Arabes musulmans sont venus faire la guerre en Afrique et ont gagné. Si c'était la Chine qui avait fait et gagné la guerre en Afrique, la majorité des Africains seraient aujourd'hui bouddhistes et fiers de l'être. Accepter ces religions imposées est donc une preuve de soumission, d'acceptation de la défaite. Mais si les Africains avaient gagné la guerre, ou si personne n'avait attaqué le continent, la majorité des Africains pratiqueraient toujours leur religion ancestrale sans problème. Et l'Afrique serait sans aucun doute le continent le plus développé du monde, vu son magnifique climat, ses nombreuses ressources naturelles et la force de ses braves hommes et femmes. Pourquoi le christianisme et l'islam freinent le développement de l'Afrique ? En fait, le peuple africain, pas habitué à ce style de croyance, ne maîtrise pas ces religions. La majorité ne distingue pas la fiction de la réalité. Ils ne savent pas ce qui est au sens propre et ce qui est au sens figuré. Alors que les Européens et les Arabes pratiquent ces religions sans problème avec une certaine organisation, ça va dans tous les sens en Afrique. La majorité des Africains sont très naïfs face à ces religions. De nos jours, l'Afrique est considérée comme le continent le plus religieux, au regard du pourcentage élevé de croyants. En fait, les élèves ont dépassé les enseignants. Voici la preuve de la naïveté de l'Afrique. One. L'Afrique est le seul continent où on trouve plus d'églises et mosquées que d'écoles et d'entreprises. On est les seuls à penser que la religion est plus importante que l'éducation, l'emploi et le développement économique. Voilà. Two. Ces lieux de prière sont 100 fois plus fréquentés que les bibliothèques, les laboratoires. On est les seuls à placer la croyance au-dessus du savoir et au-dessus de la science. Three. Les pasteurs et les imams sont de loin plus nombreux que les médecins. On est les seuls à faire passer la religion avant la santé. Four. Les Africains sont encore les seuls à faire passer la religion avant l'agriculture. Five. Quand les Arabes et les Européens ont un problème, ils trouvent une solution. Et quand nous, les Africains, avons un problème, on laisse à Dieu. On est les seuls à abandonner nos problèmes à Dieu. Six, presque tous les continents se protègent avec l'arme nucléaire et les Africains se protègent avec Jésus et Allah. Sommes-nous les seuls à faire confiance à ces dieux ? Bref, en observant, en échangeant avec la population, on se rend rapidement compte que la religion passe avant tout sur le continent. Cette naïveté constitue le principal frein au développement de l'Afrique. Y a-t-il un exemple au monde d'un pays qui s'est développé non pas grâce à l'industrialisation, mais grâce à la religion et aux prières ? Quel est le retard qu'un individu accumule durant toute sa vie de tout le temps passé à prier et non à se reposer et se cultiver ? À quoi servira de penser comment l'Afrique va se développer avec des gens aliénés et bornés qui ne pensent qu'au paradis ? Voilà, je pense que vous avez bien compris. Le message est bien passé. C'est là où on se bloque là. Ce qu'on appelle l'aliénation mentale. Et c'est cette faiblesse collective qui nous bloque. C'est cette faiblesse collective que nous sommes nous-mêmes les architectes de créer cette faiblesse. Qui sont les auteurs ? Nos amis, nos frères, qui pensent à eux, ils cherchent à gagner pour eux en devenant pasteur, en devenant imam. Comme ça, les autres, il va être au-dessus des autres pour avoir les bénéfices. C'est ça le grand problème. Ce n'est pas parce que pour l'amour de Dieu qu'ils font les églises. Non. Pour la meilleure compréhension, ce n'est pas pour l'amour de Nzambe ya Mpungu Tulendo, mais c'est pour gagner de l'argent. C'est le business, en fait. Et c'est la grande mafia que les Occidentaux nous ont amené pour nous bloquer. On est là quelque part, bloqués tous. On ne sait pas comment s'en sortir là-dedans. Parce que soki si mutu aza, eh, papa, olingi obungisa nga nzela, eh, mikolo ya suka balobaki que na mikolo ya suka ba faux prophètes bakoya mingi. Omoni, ils défendent même leur pasteur. Un pasteur violeur, un pasteur escroc. Mais il dit, non, non, papa, le pasteur est très content de parler devant les gens. Oui, maintenant, notre église, comme vous êtes nombreux ici, nous allons, ça va devenir un parti politique. Et alors, c'est chacun de vous maintenant chercher comment à postuler. Oh là là, à postuler où ? D'aller en lola ou à postuler d'aller dans la politique ? On ne comprend plus rien. C'est ça le problème. Les gens qui nous ont amenés à la religion, ces gens-là, chez eux, ils prient pas. Ils n'ont pas les églises plus que chez nous. Ils n'ont pas. Ils n'ont pas les mosquées. Ils n'ont rien. Où on a trouvé ça ? Où on a trouvé ça, mes chers amis ? Hein ? Comprenez. Vous avez compris ? Il est temps, mes chers amis, de comprendre la situation. Voilà, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, il est temps pour vous. Merci pour vos likes, vous êtes déjà très nombreux là. Merci, merci pour vos likes. Nous tenons aussi à vous rappeler que demain, nous, à 15 heures, nous allons recevoir Mbuta Mpaka Matiki. Mpaka Matiki akoya soko révéler biso beaucoup de choses. Oyo alobelaki biso mbala eleki te. Demain, le rendez-vous est à 15 heures, heure de Paris, ici, sur cette chaîne. Demain, dimanche, on ne travaille pas, mais demain, nous allons travailler pour na koyamba Papa Mpaka Matiki. Matondo. Voilà, mes chers amis, bandeko, le monde bouge, le monde bouge. Aujourd'hui, la ville de Menkao, Menkao, Bandundu, de Menkao à Bandundu ville, ça bouge de partout. Oyo, oyo, Job, oyo, Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, atikelaki Félix Antoine Tshilombo, et Félix Antoine Tshilombo, que je vous rappelle encore, qui est encore et toujours au service de Hippolyte Kanambe. Quel est ce service que Hippolyte a demandé à Félix Antoine d'entretenir et de continuer à gérer cela ? C'est cette histoire que vous voyez aujourd'hui. Donc, il savait tout cela, il sait qu'Hippolyte Kanambe se cache là quelque part, mais ye aza wana po ete Hippolyte abombami, ye aza kosala yango na compte ya l'État. Avec votre argent, vous contribuables congolais. Qu'est-ce qui se passe? Voilà, mes chers amis, na kati na Menkao, tii na Bandundu ville, aujourd'hui, le gouvernement balobi azali complice. Les gens se posent des questions. Bozomona gang moko boye, gangster moko boye, aza kotelema wana, tout autour, aza kopesa ba conseil wana, aza kogangela ba chef coutumier, ba nani. Cet homme awuti wapi? Cet homme oyo boza komona babengi Mini Kongo. Mini Kongo, ye nde azali sportif. Mini Kongo azali oyo élément mwana ya Ngaba, un Congolais. Oyo ba Congolais ebele bayebi ye, mais lelo akoma chef coutumier. Nani akomisa ye chef coutumier? Moto ya makasi, a s'imposer devant tout le monde. Nani akomisa? Ezali Hippolyte Kanambe, mpo azalaki garde corps na ye. Alobi non, nako se transformer, de devenir chef coutumier. Alors, ces gars-là, aujourd'hui, roulent en rose. Ces gars-là, aujourd'hui, roulent na ba jeep moko incroyable. Alors, ce monsieur en question, oyo tokobenga Mini Kongo, boyokaka ye mingi, bomonaka ye dans les images, cet homme oyo aza na ba garde corps, ba garde républicaine, des gardes républicaines tout autour de lui. Nani apesi ye bato wana? Nani azosala? C'est Félix Antoine Tshilombo. Et comment? C'est sous ordre ya Hippolyte Kanambe. Les gars, aujourd'hui, azali kopasser partout, aza koterroriser banani to. L'autre babengi ye na kombo ya Kiamvu, chef Kiamvu, bazobenga ye chef coutumier Kiamvu. Bazali ensemble, bazojouer ba carte nyonso oyo wana. Oyo wana mosusu babengi na kombo ya chef Kiamvu, c'est lui qui est à la base ya kozwa bikilakila na biso, apesa yango epa Batutsi oyo bozo koyoka te. Soki tobeti masasi, tobeta bango masasi, bazozwa te. Alors, qu'est-ce qui se passe là? Na bato bazobeta masasi, bazozwa te, mabe euti epai ya ba chef coutumier. Na chef coutumier, ils ont tout donné à Hippolyte Kanambe. Ils ont tout transmis à Hippolyte Kanambe. Ekita Hippolyte comme ekomi na possession na ye, bikilakila na biso ekomi na maboko Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe amema bato wana. Bolanda, s'il vous plaît. Hippolyte Kanambe azwa des chefs coutumiers oyo ya biso, na bamama, na batata, bamema bango na kati na Kigali. En arrivant à Kigali, balobi, quelles sont les formules? Allez, bango balobi, vous êtes nos amis, les Tutsis rwandais. Et Hippolyte nous a envoyé ici chez vous. Alors, écoutez, babanda kokata bakisi wana, komelisa ba poto-poto wana. Suivez, mes chers amis du Nord-Kivu, du Sud-Kivu, suivez-moi. C'est très important. Là où j'arrive là, c'est très important pour tout le monde. Alors, ba technique wana nyonso ya ba ancêtres na biso, ya bankoko na biso, ba parents na biso, ba transmettre yango aux Tutsis rwandais na kati na Kigali, bakoma kosala ba opération, bozomona bato nyonso bakoma kobeta, to biso toza boye, toza boye, biloko wana tout buzoba ya kibo-congolais. Kibolole ya ba Congolais, ba transmettre yango, bapesa yango epai ya Batutsi, Batutsi bakoma kokata bandeko na bango bikilakila wana. Et lelo, bato mosusu bakomi kolela. Bakomi na puissance lokola biso. Nakani bo comprendre bino nyonso. À l'origine, le grand traître, c'est Kiamvu. Le grand traître, c'est l'autre là, Mini Kongo. Bango wana, baza na sima ya coup wana, oyo Félix Tshilombo, avec l'obligation ya Hippolyte Kanambe, aza ko entretenir yango parce que il est garçon de course. Voilà, aujourd'hui, ba chefs coutumiers, bango nyonso, bakomi aux abois, bakomi kolela. Ça ne va pas, on ne comprend rien, on nous tue, oui. Bakoboma bino nyonso. Bakoboma bino nyonso, ba chefs coutumiers. Bakoboma bino nyonso, bino ba notables. Parce que na liste na bango, faut babanda koboma nanu bino bato bozalaki na pouvoir wana, bobanda kobatela ba mabele wana, soki ba exterminer bino nyonso. Et là, bato na bino bakokoma bana etike, sans protection, parce que les chefs seront tous liquidés. Vous avez compris? À qui la faute? C'est à vous la faute. Pourquoi? Parce que vous avez voulu souhaiter chercher l'argent. L'argent était plus important que vos gens. L'argent était plus important que votre terre. Et voilà la situation oyo wana eza koleka na kati na mabele ekolo Kongo. Alors, tous ces chefs coutumiers que je vous dis, ce sont des grands perdants. En ce moment ici, bayebi bango moko que c'est fini pour na bango. Bokozala, bakoboma bino nyonso. Bino ba chefs coutumiers, je vous assure, na boyoka nga bien que bakoboma bino nyonso. oyo baza koyeba te ke bakokufa, toyebisi bino ke bakoboma bino nyonso. Mpo na nini? Parce que kaka bino na bino bo se trahisa, lelo bozwa ba pouvoir na bino, ba CAN, banini, bopesa epa Batutsi, Batutsi bazwa yango, et c'est fini, boza lisusu na protection moko te. Et voilà, bako exterminer bino nyonso, pour votre information. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, c'est ça la situation qui se passe en RDC Congo. Soutenons la position des autorités congolaises de réfuter tout Alors, bandeko, bolanda oyo toyeli bino sikoyo. Nous soutenons la position des autorités congolaises de refuser tout brassage et toute intégration des groupes armés dans les forces armées de la RDC et de n'accorder aucune amnistie pour les combattants nationaux et étrangers. Cette déclaration est de Jean-Marc Châtaigner, ambassadeur de l'Union européenne en RDC, lors de la fête d'Europe célébrée ce mardi 9 mai au Musée national. La souveraineté, l'indépendance politique et l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo ne peuvent pas faire l'objet d'aucune discussion ou débat. Aucune discussion ou débat là-dessus. Les principes du droit international sont les mêmes sous toutes les latitudes. Ils n'ont pas à être interprétés au gré d'aventureuses réécritures de l'histoire. Le principe d'intangibilité des frontières, valable pour l'Ukraine, l'est tout autant pour la République démocratique du Congo. L'Union européenne appelle tous les groupes armés qui sévissent illégalement dans l'est de la RDC à déposer immédiatement et sans condition les armes et à se démobiliser. Nous soutenons également la position ferme des autorités congolaises de refuser tout brassage de ces groupes armés dans les FARDC, dans les forces armées de la République démocratique du Congo. Pas de brassage et aucune amnistie pour les auteurs de crimes graves. L'Union européenne appelle en particulier le M23 et toutes les parties concernées à mettre en œuvre de bonne foi et respecter les dispositions de la feuille de route de Luanda. La République démocratique du Congo ne peut être dépeinte que sous le prisme de la guerre, de la violence et des drames. Si ce pays est debout, c'est grâce à la résilience de sa population, notamment sa jeunesse qui chaque jour le démontre par la qualité de son travail. L'expression changement de narratif m'a été inspirée au cours d'une de mes visites à Goma. Parce que lorsqu'on parle de la République démocratique du Congo, essentiellement on parle des violences. Nous sommes un pays de 2 345 000 kilomètres carrés. La violence, elle existe, mais elle n'occupe même pas le 10 % de notre territoire. Et que c'est quelque peu injuste de présenter ces pays immenses que sous les prismes de ces difficultés que nous connaissons et pour lesquelles le président de la République et tout le gouvernement est engagé avec nos partenaires à relever les défis. Les jeunes de Goma qui montrent une résilience particulière à travers l'engagement citoyen, à travers l'entrepreneuriat, méritent d'être présentés comme ceux qui font que la République démocratique du Congo vive et d'autres jeunes qui opèrent dans toute la Est-ce que vous avez bien compris ? Vous avez bien compris ? Vous avez écouté, mais est-ce que vous avez bien compris ? Je vais vous expliquer qu'est-ce qui se passe là-bas. C'est la peur. La peur de tout perdre. Mes chers amis, toyebisi bino ke Nzambe ya Mpungu Tulendo, Mvuluzi Kimbangu dia Ntungunua, Mama Kimpa Mvita Ndona, ya solo, tout bouge, tout bouge, c'est fini. Les Occidentaux et les Kimans, celui qui vous parle là, ce petit-là, c'est un Kimans. Kimans oyo azali côté mosusu rwandais, côté mosusu congolais. Mais tokanisi beaucoup plus, s'il faut entrer en profondeur, aza 100 % Tutsi rwandais. Ce garçon au nom de Patrick Muyaya. Alors, ce gars était premier d'aller à l'hôtel du Fleuve avec la communauté des Tutsis congolais. Il parlait là, c'est lui qui était présent la première fois pour nous dire que oui, on a appris à l'école, ou on a appris à l'école qu'on avait la langue qu'on parlait, le Kinyarwanda. C'était lui. C'était lui. On n'oubliez pas ça, c'est lui. Alors, les gars est là, ils sont tous là avec les Occidentaux. Ils sentent c'est fini. Ils sentent déjà que c'est fini. La fin là, c'est arrivé, c'est arrivé, il n'y a pas autre chose à faire. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire ? Ils changent maintenant de langage. Ils changent de langage pour dire, pour condamner tout. condamner tout. De l'autre côté, condamner les M23. Mais les M23 sont là depuis quand ? Les M23, ce n'est pas les M23. Ils étaient là comme ADF. Ils étaient là comme CDMP. Ils étaient là bien avant comme les milices rwandais au Congo. Mais on change les noms. Les M23, c'est ça, la MONUSCO. Ils jouent le même rôle. Le rôle qui joue la MONUSCO, c'est le même rôle. Non, le rôle qui joue, comment on appelle ça encore, le M23, c'est le même rôle qui jouait la MONUSCO. Ils sont tous ensemble. Et aujourd'hui, la communauté Est-Afrique, là, c'est toujours les mêmes gens, les mêmes groupes, mêmes stratégies. Tout ça pourquoi ? C'est pour exterminer les Bena Kongo. Pourquoi exterminer les Bena Kongo ? Parce qu'ils ont besoin de terres. Des terres là pour imposer d'autres populations là. Et ces populations seront sous contrôle de l'Occident. Et l'Occident va profiter parce que non, c'est nous. Nous, on vous a mis là-bas. Vous êtes du Rwanda. On vous a mis là-bas. Donc, restez là pour garder. Mais nous avons besoin de terres. C'est la situation, c'est le cas qu'ils ont fait aux États-Unis, en Amérique, pardon, avec les Indiens. C'est ce qu'ils pensaient faire avec les Kongo, mais aujourd'hui, ils ont tout gâché. Ils ont tout perdu. Ils ont tout perdu. Donc, c'est-à-dire que c'est la puissance divine oyo ya Nzambe ya Mpungu Tulendo a bouleversé bango, akoti bango na kati na confusion. Quoi faire ? Les autres pensent que non, il est grand temps de changer de langage, comme ça les Congolais vont croire que nous sommes pour eux, et alors nous allons nous trébucher, rester là avec eux, monter d'autres stratégies, les garder toujours comme esclaves. Mais alors, vous avez bien compris ? C'est ça l'explication de ce qui se passe là-bas, les grands chaos oyo bango ba pensaki faire au Congo. Et tandis que nous, on le disait sur cette chaîne. Je le disais tout le temps. Attention, le Congo, ce n'est pas comme le Soudan. Le Congo que vous voyez, ce n'est pas la Yougoslavie. Ce n'est pas les autres pays que vous avez arrivé à balkaniser facilement. Non ! Le Congo, c'est autre chose. Ils étaient trompés par qui ? Par Peter Pham. Par Peter Pham, un Asiatique américain qui leur a proposé : non, ça va aller comme ça, il a tracé les plans. C'est ok, ok, les Allemands ont vu. Magnifique, c'est ce qu'on cherchait. Merci beaucoup, Peter Pham. Et les Français, oh là là, l'ONU, oh là là, c'est magnifique. Alors nous allons balkaniser. Est-ce qu'ils ont demandé à l'Éternel avant de faire ça ? Qui entre eux avait demandé à l'Éternel pour dire : Éternel, permettez-nous de couper ces morceaux en petites pièces ? Personne. Et voilà, c'est ça la confusion. C'est ça la confusion que nous allons vivre. Bino losambo, c'est vrai. Il faut toyeba grandeur ya Nzambe na biso, grandeur ya bankoko na biso, notre spiritualité, nos ancêtres. Est-ce qu'ils acceptent tout ce que Félix Antoine Tshilombo et les autres font ? Non, pas du tout. Ils sont pas du tout d'accord avec ça. C'est pour cela qu'il y a une confusion qui règne là-dedans. Ils cherchent maintenant à récupérer les faibles, les ignorants parmi nous. Comment, oui, mais lui, il a bien dit, hein. Ah, Muyaya, mais oui, hein, il a dit, il défend le Congo, hein. Qui vous a dit que Muyaya défend le Congo ? Parce qu'ils étaient trop sûrs d'eux. Et alors maintenant, comme ils ont perdu, eh, pardon, attendez, Chita Sima. Non, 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 attention, hein, ne touche pas chez moi, hein. Oh, je sais pas où. Rwanda, oh, communauté Tutsi, oh, congolais. Hein ? Muyaya, explique-nous un peu, hein. Voilà la situation oyo ezali koningisa bango, mokili ezali kotrembler lelo mpo na situation wana. Alors, voilà bandeko, tokende na kati na bamboka mosusu, na baville mosusu oyo eza koleka na kati ya mboka na biso. Suivez, hein ? Il y a des fois ça fait mal, mais suivez. Moko mpe na papa wana mosusu wana, ifalaki la gomme. Ya pasi mpe mawa ezali ke ndeko oyo atali gauche, atali droite, amoni moyen te, asomba pantalon ya zonkion ya tache-tache, alati yango na se, likolo bien sokoto ya la police. Baza kaka na matuza moko, arme moko, kraka bosana, o lacrymogène ezalaka te, o matraque, kuna kutu tika na yo. Likolo na yango, bakisa lisusu ndenge bazala boye, ata 10 fois ekatana, no bafuta bango te. Basalaka na bango kaka ya ofele, veut dire pour l'amour du pays. Botala modèle ya béret oyo, ezolakisa mpenza que oyo batonga yango na maboko, bazwi kaka bord ya la police, babambi liboso, bo esthétique ya podium, yo ya communication. Kombo na ngai Oleko, Oleko Freddy. Nga naza AP. Awa tozanga tenue, bottine, c'est que biloko ba indice ya militaire toza na yango te. Tofutama mpe te. Ouais, biloko nyonso eza te. Eloko te, ata mwa mbongo ya salaire eza te. C'est que tozali kovivre kaka manœuvrement. Papa mpe Oleko, awa bovivaka ndenge nini? C'est que tozali kovivre kaka manœuvrement. Olobi? Manœuvrement. Nayoki te. Manœuvrement. Manœuvrement nde nini? En tout cas, terme ya manœuvrement oyo ekotisi biso zamba, toperdre, tobungi. Papa ministre ya Intérieur, Papa Peter Kazadi, tika nayebisa yo que batikeli yo devoir à domicile na Sankuru, condition ba policiers bazali kovivre yango oyo. Moto alekaki avant yo, Monsieur Daniel Aselo, abeta bango kara indif, bango bazosala kaka pour l'amour du pays. Ata Voilà, voilà le gouvernement de frappeurs. Pour les gens qui ne comprennent pas qu'au Congo, Félix Tshilombo, c'est un frappeur. De Félix Tshilombo jusque là au fond, huissier, tous des frappeurs. Chacun cherche à retirer pour lui du vol, que du vol, du vol, de détournement, tous des voleurs, des frappeurs. Et alors voilà la situation qui se passe là en RDC Congo. Oyo, les gens ne comprennent pas. Baza kokende wapi na situation wana na kati na ekolo Congo. Voilà, bandeko bana solo ekolo Congo, ya solo que na ntango toza kokende, tokei na kati na mboka oyo tokobenga na kati na mboka Sud Kivu. Na kati na Sud Kivu, bandeko ba biso, biso kuna que na kati na Sud Kivu, lac Tanganyika etomboki. Lac Tanganyika etomboki, ebandi korejeter tout, ebandi, bato bazomona spectacle moko nanu bamona te. C'est pour la première fois ça se passe na kati na Sud Kivu. Allez, suivez. One Tanganyika bisi na sukuma te na mai ku Kalumabengi, one bisi. Ona. Na katala bouquet ya Kalumabengi, nayo nako naanza tapika. Mungu we, one. Ona vile Uvira natombokaka, ona, one. Tanganyika natomboka nako na katala kamata Kalumabengi. Yesu we. Yo, one, ona gisi mai natomboka. Ona, we. Ona Uvira. Hii njo Uvira ya siku za mwisho kabisa. We, nini hayo? Mama, ona. Ona badi. Ona, ona Tanganyika na katala bouquet ya Kalumabengi. Ona tu, ona tu. Voilà, au pays du mystère, les gens ne comprennent pas qu'est-ce qui ne va pas. Et le pire, eza koya liboso. Bo retenaka yango, parce que beaucoup parmi bino boyebi te que pays wana eza pays ya mystère. Alors, mystère nyonso bokomona na kati na ekolo Congo, nakanisi bato ebele bakosutuka koyeba te ya solo makambo eza koleka kuna ya kosakana te. Alors, bandeko ba biso, biso alobi kuna na kati na Nord Kivu, makambo kuna, minduki ezali kobetama toujours, ba population en débandade à gauche, à droite, bayebi lisusu te par où nager, par où aller. Voilà, oyo tokoyoka na kati na mboka ya Kibati kuna, masasi ezali kobetama de partout, ba population baza koyeba te bakima wapi, bakende wapi, bayebi lisusu te. Allez, suivez à l'image. Eba muko munasikia makupe pale kabisa, hiyo huku ye vinafika kabisa. Msikie. En tout cas, Kibati, Kibati, en tout cas, hatujue kama ni vitu gani kabisa. Kwa muzi makaritusi, ndio kwa masomo ziko zinalilia. Population yote wanaanza ogopa. Ya Kibati. Msikie, msikie. Hatujue kama ni M23. Kama M23 imefika, hatujui. ya chini baisha coucher. Ba mbele baisha lala kabisa. Yo, bale baisha lala. Voilà, bandeko, bandeko ya solo, bamama balobi, babandi kobanga, balobi vraiment nga nakende kaka na zamba wana mpo masasi wana aza kobanga ezwa ye. Alors, les autres, na côté mosusu, bato na balabala, bakende wapi, bakende wapi, baza koyeba te esika minduki eza kobetama, esika mpe eza koya. Alors, na kati na Nord-Kivu toujours, mpo na vote, mpo na information na bino, bayebisaki bino te que ya solo, la communauté oyo, la force Est Africa, bazali na problème ya kosakana te. Baza kocomprendre te na kati na Nord-Kivu, basoda na bango bazali kokufa. Bazali kokufa, ndeko moko alobi effectivement, bazali kosila. Bazali kosila mpo na nini? Atindi biso audio pour nous expliquer un peu qu'est-ce qui se passe là-bas na kati ya Nord-Kivu avec les soldats. Bonsoir, bonsoir. Non, sorry, oyo wana yango te, yango nakanisi yango. Voilà. Voilà, donc, eza voix, eza mwa mingi. Papa, bonjour, Papa Jaco. C'est Janvier chez nous ici, en Tanzanie. Il est 5h30 du matin. Bonjour. Nazalaki kolanda vidéo ya biso ya TV Lolaka ya oyo ya le 10 mai. Nazalaki kolanda yango, na heure oyo nayoki nyonso ndenge Félix alingi aya, alingi amema basoda ya SADC nde baya koremplacer Batutsi. Nga na ba news tozoyoka awa, tozozwa awa na Tanzanie, bazoloba que Batutsi bazosila na Congo. East Africa ezosila, basili na Congo. Wow. Ba échoué. Bazokufa mingi, bazokufa, bazoboma bango, bazokufa mingi, bakufi na Congo. Basusu bamoni que likambo oyo, pardon, bamoni que likambo oyo ekozala libabe. Babandi komona likambo oyo na ba année prochaine, tokozwa ba problème na ba Congolais. Il faut que tobunda biso moko te, to utiliser mpe ba Bantu. Il faut que ba Bantu mpe baya kobunda. Oyoki? Bamoni que ba Nilotiques, Batutsi bazosila. Bazosila na Congo, bazos'humilier na Congo, na likambo oyo ya Congo. Bamoni te, il faut que Bahutu mpe baya, ba Bantu mpe baya. Nde ntina Tshilombo batindi ye abenga basoda ya SADC. Oyoki? SADC ezalaka mingi ya bamboka oyo ya ba Bantu, ba Bantu oyo. Lokola biso, ba Zimbabwe, Afrique australe. Angola, soki ba Tanzanie, Namibie, Mozambique, Mozambique, Afrique du Sud, ba nini, Malawi. Malawi. Exactement. Moni, ba Zimbabwe. Ba SADC ya ba Bantu, ba Bantu. Nde balingi ba utiliser bango mpe baya kobunda na biso. Soki bakoya kobunda na biso, na peuple congolais, mpe baya koyiba ba minerais. Toyebi te soki vraiment, soki East Africa ekobima, ou bien soki ekotikala, toyebi te. Ekoki kobima, peut-être bamboka moko bakoki kobima, basusu bakoki kotikala. Basemele, ba utiliser bango, bango mpe basala mosala moko na basoda ya SADC bako. Voilà, voilà la situation, voilà bandeko atindeli biso na kati na Tanzanie, dans le milieu oyo, parce que Tanzanie azali na kati na Afrique de l'Est, oyo mpe na kati na bango, mpo na Tanzanie, oyo ezali limite oyo ba Bantu na quelques Tutsi baza na kati wana. Alors sikoyo bango wana, ba bruit déjà ekomeli bango na kati na Tanzanie que la situation ezali grave, c'est-à-dire que basoda oyo ya la communauté Est Africa bakendeki na Congo bazosila, bazosila, sont exterminés. Et voilà, ba Tutsi batindi. L'explication, c'est ça, comme na comprendre l'audio très bien. Ba Tutsi bato bayebisi Félix, ezali coop que kende zwa susu ba Bantu oyo ya Afrique australe, SADC, oya na bango, comme ça, tozala biso na bango, tokufa biso nyonso elongo, po kokufa oyo tozo comprendre yango te. Félix ne comprend rien. Félix azo comprendre rien. Oyo tolobaka, si Félix azalaka na matoyi ya koyoka. Ah, mwana mobali alapa lui te, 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 te. Alingi kobwa, non, non, non. Soit a se distraire et a se dissoudre, soit ake so wapi amoni que non, parce que akokoka te. Félix osisa bato pour rien. Il te pousse à amener des gens pour ba Angolais bakosila. Toyebisaki ba Angolais nini? Ba Angolais baza wapi? Toyebisaki ba Angolais, bokosila na Congo. Ne pensez pas que Congo boyaki comme ba libérateurs. Nalobaki yango, nabendaki João Lourenço matoyi. Nalobi João Lourenço, keba, okobomisa ba Angolais pour rien. Cette histoire, ce n'est pas la force physique seulement. Ce ne sont pas des armes, c'est au niveau spirituel. Au niveau spirituel, makambo oyo, mais bazoyoka te, basala tête, parce que c'est Macron qui les pousse. Macron vous dit, non, il faut le faire. Il faut aller tuer les gens. Alors, comme Emmanuel Macron demande, comme Joe Biden demande, il faut y aller. Donc, il n'y a pas de recul. Il faut aller. Mais là, on ne voit pas les Français là-dedans. On tue pas encore les Français, hein. Les Français se cachent, hein. Les Français se cachent. Hein? Les Américains se cachent, ils sont pas sur le terrain. On vous pousse toujours, vous Rwandais, vous Tutsis, Tutsis nilotiques, et maintenant, ils veulent encore amener les Bantous. Eh, allez-y. Bravo, les Angolais sont déjà là. Est-ce que vous avez récupéré déjà combien? Vous allez voir ce qui va vous arriver. Ndenge olobelaki bango, hey, vous les M23, vous allez voir ce qui va vous arriver avec les soldats. Mais là, je vous dis, vous allez voir ce qui va vous arriver avec la puissance ya Mvuluzi Kimbangu dia Ntunguna, Mama Kimpa Vita Ndona, Nzambe ya Mpungu Tulendo, frappe na ye, na fimbu na ye ya kekele Tshilombo, avec tes amis. Bokomona yango, bozomona yango, on dirait ba blague. Alors là, vraiment, nous mettons en garde le gouvernement de fantoche, le gouvernement et les opposants francs-maçons. Le gouvernement et les opposants francs-maçons, nous vous mettons en garde. Alors, attention, vous, opposants, vous politiciens soi-disant, voilà, vous politiciens congolais, vous savez ce qui va vous arriver. On vous dit tout le temps, attention, attention. Nous savons que vous êtes des relais locaux qui servent à ces Occidentaux, à ces mondialistes de jouer leurs cartes grâce à vous autres. Mais vous avez oublié notre divinité, nos ancêtres, que ce pays-là, c'est nos ancêtres à nous qui nous ont légué. Aujourd'hui, vous pensez que non, comme là nous sommes là sous ordre des Occidentaux, s'ils nous demandent, parce que nous sommes confrères, nous sommes dans leur loge, il faut obéir aux ordres. Mais c'est fini, on vous a dit, c'est trop tard, c'est fini avec tous ces francs-maçons, c'est fini avec eux. Et vous pensez qu'on blague. Alors vous allez voir ce que vous allez. Sachez bien, vous êtes auteurs, vous, politiciens congolais, tous, et de l'opposition et de la majorité, quel que soit, même depuis l'époque de Mobutu jusqu'à présent, tous, vous êtes auteurs, co-auteurs financiers de tous ces crimes qui se passent au Congo. Sachez-le que nous savons que vous êtes des auteurs, co-auteurs financiers de tout ce qui se passe au Congo. Demain, vous serez tous jugés. Parce que là, vous allez voir ce qui va vous arriver. Depuis 1994, vous êtes là, dans les affaires. Vous êtes là, en train de manipuler les autres pour gagner l'argent. Pour gagner. Vous voyez pas le nombre de gens qu'on tue au Congo, mais pour vous, c'est l'argent. Le plus important pour vous, c'est l'argent. On sait. Mais bon, continuez. Bon, continuez, on verra bien. On verra bien. Et alors, de toute façon, vous avez beaucoup gagné, mais l'argent que vous avez gagné n'a plus de valeur. C'est trop tard. Vous allez tous perdre ce que vous avez gagné. Vous allez tous perdre. Rien à faire. Alors, bokomona la malédiction ndenge frapper bino. Alors, sachez bien que vous êtes des coupables. Comme vous êtes des coupables, vous serez jugés au Congo. Personne ne va fuir. Personne akokima déjà. Je pense que le signe du temps ne vous trompe pas. Le signe du temps, vous voyez que déjà que Hippolyte Kanambe qui a eu des milliards, mais akimi te, il est là. Lokola mbwa na singa. Et il est là. Pourquoi? Posez-vous des questions, pourquoi? Il est encore jeune, non? Il devrait partir parce qu'il avait gagné beaucoup d'argent, des milliards. Pourquoi ils sont pas partis? Qu'est-ce qui l'empêche de partir? Hein? Qu'est-ce qui l'empêche de partir? Répondez-moi. C'est ça. De poser des questions et vous allez avoir la réponse très bientôt. Voilà, bandeko bana nsomi ekolo Kongo. Aujourd'hui, je pense que ce qui se passe au Congo, ces gens que nous savons sont, ils sont en train de faire ce coup-là pour exterminer les Congolais. Et demain, ils seront coupables. Coupables. Voilà, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, ya solo bandeko. Tokei, topasser nanu étape, tokende na oyo eleki na mabele ekolo Kongo, oyo eza koleka, totiaki rubrique moko, chaque fois tobanda kotia na kati wana rubrique oyo toya koloba, ouf, les actions individuelles et ciblées. Les actions individuelles et ciblées, oyo tolobaka ya solo, les actes de bravoure aussi. Les actes de bravoure, boyebi yango, moto asala eloko faut kokumisa ye. Ah, ndeko, grâce na yo. Action individuelle est poussée na oyo tokoloba ba actes de bravoure. Alors, tokoti na kati na rubrique ba actes de bravoure na action individuelle et ciblée. Alors, bandeko, nakanisi toza wana, toye komona ndeko atindeli biso vidéo oyo asalaki action oyo ya action individuelle, lui-même a pris l'initiative d'informer, de mobiliser des gens et epesi résultat. Le résultat est là. Oyo ke atindeli biso yango vidéo ke epesi esengo na kati na mboka. Epesi esengo na kati na mboka, oyo mboka ya ye, mboka na bango, oyo esali ke lelo bato bayebaki te ke lelo bazalaki informés te, bamoni ke oui, ndeko na bango ayebisi bango te, wana baza banguna. Ya solo, ya solo. Alors, tokoyamba nanu ndeko, nakanisi aza en ligne, tokobenga ye comme ça, tokobalancele bino vidéo yango. Alors, papa, losako, losako epai na yo. Eloko nini oyo yo osalaki comme action individuelle ciblée, oyo tokoloba yango ezali acte de bravoure, mpo ete osauver mboka oyo ya bino, collectivité ya bino, province ya bino, na eloko nini eyelaki? Bandeko wana posa bayoka yo, eloko nini elekaki na kati na province, na mboka oyo ya yo? Matondo epai na yo, maloba epai na yo. Matondo, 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 ndeko Grâce Africateur, na kopesa mwa na bandeko bayoka oyo eleki na kati ya zone ya ba chef ya Ngembo. Totiela bino image. Toza kolanda ngai bien? Toza kolanda yo bien, mais eza koningana mwa moke, mais loba, loba, na moni on dirait appareil, longola appareil mosusu eza pembeni na yo, mpo ete vraiment soit yambaka téléphone kotia émission te. Ouais, awa sikoyo oyoki ngai malamu? Ok, matondo mingi. Bandeko bana besoin bayoka yo, ekoki mpe kosunga bango na ba province bazali, na ba lieu bango bazali, bazoyoka yo. Matondo. Na province, na zone na biso ya Kongolo, na sous-région ya Tanganyika, ba chefs coutumiers ya mboka Nyembo bazali mibale, moko a parvenir kokende koteka mabele zamba oyo bakunda bakoko na biso na kati, atekisi yango na Rwandais. Et puis, heureusement, na mission ya Mvuluzi Kimbangu, toza ko alerter bandeko nyonso. Bayebi sikoyo nini eza koyela biso na kati ya mabele na biso oyo Mvuluzi Kimbangu atikela biso na bakoko. Chef coutumier l'heure batekisi yango na Rwandais, grâce ya Nzambe a Mpungu Tulendo atindeli biso émission ya Mvuluzi Kimbangu, toza ko alerter bandeko, soki bomoni boye bosala te, etalisi bango, bapesi message na ndeko, ndeko aye directement ko porter bango plainte na kati ya zone ya Kongolo. Après a porter bango plainte, basambi, bazwi victoire, nde omoni mabina wana ya ba chef. Chef Mwana Nyembo aza kobina po a remporter victoire na mabele oyo bakunda bakoko na biso balingaki bateka yango na ba Rwandais. Matondo mingi na Mvuluzi Kimbangu na émission eza kofungola na bandeko na biso, toza ko partager na bango ba message eza koleka, esalisi bango, bayebi ndenge ya ko récupérer mabele na biso wana bakoko batikela biso. Mais ndeko, motuna nyonso batekaki. Oui. Motuna ezali boye, l'heure batekaki mabele wana epai ya Tutsi, Tutsi wana, sikoyo Tutsi yango aza wapi? Azali wana, atikali kaka na territoire wana, to mpe babengani ye, barécupérer mabele? Esika akei, toyebi te, mais azali kaka wana na mboka wana, mais bayebi place nini azali te. Alors, ya solo, tokoyebisa yo, yebisa mpe bango bokeba, parce que akoyela bino bitumba. Boluka, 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 bokanga ye. Soki bokangi ye, bino moko boyebi eloko bokosala ye, po ete Tutsi wana, comme ayebi que bobotoli ye oyo ya ye, sikoyo akoyela bino na cadre ya bitumba. Alors, bandeko, totiela bino image yango, comme ça botala. En tout cas, merci, matondo mingi ndeko, esika oyo ozali, Nzambe apambola yo, po ete mosala toza kosala esengeli ya solo ba témoignage ya boye ezala te. Ya solo, soki émission biso ezalaki te, lelo mboka bankoko na bango nde ekei. Voilà, bandeko, totala nanu image yango ya bankumu yango. Voilà, esengo, esengo, Nzambe akumisama, bankoko bakumisama. Ya solo, mosala tokosala ezali ya Nzambe. Voilà, matondo, matondo ndeko, tomoni ya solo ba chef coutumier na ba jeunes nyonso ya kati ya mabele basutuki, bakamwe. Oui, tolingaki tozanga mabele ya bankoko na biso. Oyo eza koleka na kati na Bas-Congo, soki bandeko na biso ba Ne Kongo, bandeko na biso ya Bas-Congo na ya Bandundu, babandi koyoka biso, babandi kotransmettre ba message epai bandeko na bango, epai ba chef coutumier, banani, nde makambo tokovivre yango te avec bambororo, avec nyonso ezoleka na bele ekolo Congo. Pourquoi? Parce que les gens ne sont pas informés. Topesaka bino information, bozwaka, ezali munduki monene, ezali pouvoir. Informé ozwi, yebisa bandeko na ba village na bino, na ba collectivité na bino, na ba zone na bino, na ba quartier na bino, esika bowuta, bobotama na Poto te, bobotama na États-Unis te, bowuta quelque part. Informez bango, bokeba mpe lisusu. Nous tenons à vous informer que bokeba, surtout bandeko na biso baza na États-Unis d'Amérique, na Canada. Attention aux amis qui sont là-bas, oyo bayebisa bino que non, on vient de l'est du Congo. Bokeba, bokeba. Bamingi oyo bazoloba Swahili na kati na États-Unis d'Amérique, na kati na Canada, sont pas les vrais Congolais. Sont des Tutsi rwandais, bazwa, bapesa bango ba passeport ya ba Congolais, babimisa bango ebele. Babimisa bango ebele, bapréparaka bango bakoma ba Congolais, mpo lobi bamemela biso bitumba. Donc bandeko oyo baza na kati na États-Unis, boyebaka que tokozala très, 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 très sévère envers bino. Mpo ete Batutsi nyonso, oyo nyonso azoloba Swahili, oyo aza na kati na États-Unis, mingi baza bato oyo Batutsi bamema. Donc, oyo ya biso, tester ekozala, oyo aza na code te, akoyeba makambo tozoloba te. Tokoyeba bango, tokokanga bango. Ne vous en faites pas. Bakanisi que ndenge mindele basalaki bango ba jeu, bakende kuna mikanda na biso, bakoma ba Congolais, parce que bandeko ebele bapesaka biso ba témoignage que oui, na ba quartier mosusu okomona bango na États-Unis, oh, nous sommes des Bembe, oh, nous sommes des Fulero, oh, nauta kuna, bandeko na nga kuna. Mais laisse bango, mais vous savez qu'est-ce qui se passe là chez vous? Ndenge babandi koinformer bango, bazokipe yango te. Voilà. Donc, bazobeta yango kara. C'est ça elingi kolakisa que baza na bolingo ya mboka na. Donc, baza ba Congolais te. Congolais ya solo akoki kolinga jamais ayoka sango ya mboka na ye et que aloba que non, ah, mboka yango mpe elembisi ya makambo yango ya politique nalinga yango lisusu te. Soki oyoki moto ayebisi yo que makambo ya politique nalinga yango te, keba, keba. Mpo mutu moko te akoki kosundola mboka. C'est comme si osundoli Nzambe, Nzambe oyo ya yo, oyo akelela yo mabele wana. Voilà, je pense que vous avez bien compris. Matondo, matondo ndeko, nakanisi bandeko mosusu bapesi ba réaction par rapport ya vidéo tozwi. Alors, il est temps que nakanisi chef coutumier oyo atekaki, bandeko balobi, papa na biso oyo apassé na interview to oyo apassé na audio, sikoyo na vidéo tolakisi bino. Alors bandeko basouhaiter que chef coutumier wana mosusu ya traître, mpo ndenge atrahir, akotrahir lisusu, baboma ye. Voilà réaction ya bandeko oyo bapesi, baboma chef wana mpe. Voilà, merci, merci mpona complément. Alors bandeko oyo nyonso aza pembeni wana, oyo mpe lobi alobaki te, aza na témoignage moko ndenge ndeko apesi, topesi bino mwa 5 minutes oyo akoki kobenga biso na numéro na biso, apesa biso témoignage na ye oyo asi asali action individuelle et ciblée. Oyo tokoloba lelo que oui, ezali acte de bravoure mpo osali mpo osauver Congo. Eza eloko moko pour encourager les gens oyo baza kocomprendre utilité ya mboka. Toza wana mpo na yango. Mosala na biso yango wana, mpo tobunda ekolo Congo. Tobunda ekolo Congo, kaka bapesa bino information te, mais oyo bozwa, toyeba résultat na yango, bosalela yango nini. Rien n'est encore trop tard, nous sommes encore là. Rien n'est encore trop tard. Oza na témoignage, oza na nini, okosala encore lelo, okosala encore lobi. Omener action moko na mabele ekolo Congo, na wapi? Na Kinshasa, na Bandundu, na Équateur, na Kasaï, na Katanga, na Kivu, na Maniema, na Kindu, na Tshopo, na Bas-Congo, partout ozali mwana somi ekolo Congo, esengeli na biso nyonso, moto moko na moko. Omoni, banda tobandaki lobi, tozwi ba témoignage boni? Eza te. Eza te. Pourquoi? Parce que les gens bazo négliger yango. Mais c'est important. Soki tobandi kosala yango ebele, nde tokimisa bato mosusu. Congo, nakomeka te, bato bakoma mayele. Tout, pardon, pardon. Bakimi, bazokima. Nde bakima na nini? Na ba action individuelle ciblée. Bakokima jamais na mouvement de masse. Oh, tokosangana, tokokutana le 13, tokomarcher. Escroquerie. Oh, tokomarcher mpo na tozwa vie ya vie malamu, mpo te bana baliaka malamu, mpo te classe wana, mpo tolembi nzala, mpo te lokuta monene. Bolanda bango te, baza ba oiseaux à même plumage. Ce sont des escrocs, des mafieux. Tous ces gens boyoka na politique, oyo nyonso ebisaka bino nkombo ya politique, yebaka yango eza grande mafia, eza lokuta. Na butu bazalaka ensemble, baliaka ensemble, e na moi bazochanger, bapesana ba responsabilité. Yo oloba boye, yo osala boye. Ndeko, ekochanger te makambo oyo, oyo oyebisa bino yango ebanda banda kala. Banani baza ba acteurs na yango? Ba occidentaux. Oyo boyokaka que oui, biso toza ba démocrates. Bango mpenza baza oyo basalaka mpenza bien. Ah, na coin boye, na coin boye, betini baza boni, ouais. Kote kuna baza bayaka te. Ah, bateke mpe bateke. Oui, so tocréer, tosala bayaka, totia so totie bambunda na baungani, bambala na banani. Ah, ekosimba te. Ah, ekosimba te. So totie bapopo na banani, ah, ekosimba te. Te, vaut mieux tocréer conflit wana. Allô, ndeko, losako epai na yo. Nakanisi oza na besoin ya koparticiper na émission. Ok, bandeko baza koyoka yo, ndeko, losako epai na yo, maloba epai na yo. Losako, losako, losako na balandi nyonso, losako mpe na yo moko, Papa Tshiala. Nga nabengi mpo napesa témoignage. Ala source signé te, mais nga na yo toza wana Poto. Nabengi mpo napesa yo témoignage ya ndeko na biso moko azalaka Canada. Asalaka na SAC. Alors, bato bayaki, bayebisaki na koyamba délégation ya ba Congolais. Ntango tokoki koyamba délégation ya ba Congolais wana, ba Congolais nyonso bayaki, ye moko amoni bango nde bazalaki ba six te. Mais moyen aloba eza te. Otuni mosali na bato wana nini? Oyebisi bakonzi, moyen bakonzi eza te, mpo nga na mosala na nga nakoki kodénoncer bango te. Mais bango nyonso bayaki, bazoloba Kiswahili na Kibembe. Na bilongi na bango, ndenge amonaki bango na Swahili oyo bango bakoloba, ezalaki ya biso te. Donc ba Rwandais. Awa mpe na Belgique, toza na bango, baza ba Congolais, baza ba Congolais te. Ye moko omoni, aza Tutsi, aza bango, baza Congolais. Soki baza pays, na place akende epai na biso na Congo, bango bakende na Congo te, bakende Uganda, baza Congolais. Donc, témoignage wana nayebi na wana pesa lelo yango wana. Matondo. Matondo. Bandeko nyonso mpe matondo ya yo. Voilà, ingeta. Alors, qu'est-ce que nous devons faire? Suis-moi, mes chers amis. Que chacun de nous ayeba que toza na devoir patriotique, comme on dit. Devoir patriotique ya kodéfendre mabele, ekolo Congo. Donc, c'est-à-dire que aujourd'hui, yebaka neti biso bana solo, bana Kinshasa, opération toyebi ndako, toyebi nani aza nani. Donc, c'est-à-dire que aujourd'hui, sachez bien que Congo ya lobi, toza na besoin lisusu ya ba passeport nyonso ebima te, oyo bakowuta libanda nyonso, oyo bakokota na mabele ekolo Congo, bakopasser na test. Toza na confiance à personne. Oyo nyonso akowuta libanda, oyo nakendaki, nga ndeko na bino te, nakenda Poto, banda nakenda États-Unis boye. Déjà ndenge baza wana, bayebi déjà que toyebi bango bien. Ntango tozosala yango boye na ba émission, ezopermettre biso. Mais bino aussi, attention, baza na mission seulement te que bakoma ba Congolais mpo lobi bazonga na Congo. Mais nous tenons à vous informer une chose. Baza na mission lisusu, balanda bino, balanda biso en fait, là où nous sommes à l'étranger. Balanda mpo na ko-exterminer, parce que là, baza na double mission. Mission exterminer ba Congolais oyo à l'étranger. Exterminer bango na bana na bango. Basala approche. Bolanda bandeko. Bamama bozolanda biso, bana bayebi na bango makambo tozoloba te. Bana bazokoma ba victime. Bazokwea na piège ya Batutsi. Bana na biso akomona mwana mwasi, naza Moswahili ya nini? Mwana na ngai alinganaki na ye. Nzoka te ezali ba stratégie oyo baye approche mpo ete bayebi que bana na biso, avenir de demain, oyo ekozala kati na mboka na biso, eza bango. Bo baza na kati ici de la diaspora. Et bango basi bapiéger eza bana ebele na biso, oyo babandi kobota na bango. Lobi tokozala na likama, mwana na yo akolinga te to exclure mwana wana oyo tobengi Kimans. Akolinga te. Mais bendaka déjà mwana no matoyi. Soki omona que na copine, soki omona que abala Tutsi rwandais, yebaka que il est temps de se débarrasser de cette femme-là ou de cet homme. Il est temps. Soki otie motu makasi na Congo, yebaka que lelo tozoloba. Or, biso lobi que non, on ne savait pas. Vous, tonton, vous nous avez pas dit cela. C'est pour cela que nous sommes allés chercher les filles, les femmes et tout ça, Tutsi rwandaises. Attention, ou des Rwandais. Attention. Vous êtes déjà avisés que attention. Pitié kozala te. Pitié kozala te, parce que ce que nous vivons aujourd'hui, ce sont nos grands frères, nos papas ont commencé à négliger cela à l'époque de Mobutu. À l'époque de Mobutu, ils ont tout négligé. Moi, je dis tout le temps, les grands coupables, ce sont les gens qui ont travaillé à l'époque de Mobutu. Ces gens-là connaissaient bien ces gens. Boyoka ba témoignage na bango. Bayebaki bato wana ndenge bakotaki na kati ya Congo, bango balandaki beauté ya basi na bango. Basi yango, tala défense. Soki abwaki boye, nzoka te bapiégeaki ye. Ndenge ezoleka. Nzoka te nzoto moko ezanga ntina, mai, mai. Ntina te. Basi ya malchance, basi ya libabe. Basi ya malchance, basi ya libabe. Oyo bozolandaka. Yebisa mwana no, mwasi wana aza malchance. Mwasi wana aza libabe, kolanda ye te. Kolanda beauté wana te. Akobotaka na yo te, bana bano botaka na bandeko na Batutsi, akono koselaka mwana na yo. Mwana no aza déjà otage, aza malheureux. Soki as'engageaki na mwasi ya Tutsi wana, même aza mwana moke. Ubwenge euta banda bankoko na bango, babotama na ubwenge, mensonge. Alors, merci mpo na bino, nakanisi boyoki yango très bien. Alors, tokei na ba sujet mosusu, ba like na bino, tokei na ce qui s'est passé na kati na mboka Ouganda. Na kati na Ouganda, batindeli biso audio moko. Boyoka nanu audio, ebongo sikoyo totiela bino yango en image. Audio yango oyo. Bonsoir, bonsoir. Haiko kusema kwamba ni film au ni histoire, hapana. Tout justement, jana, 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 mu niveau ya Uganda, polisi anaingia mu bureau, anapiga bus masasi, anapiga. Voilà, policier akotaki, tolanda na ndeko moko, bongo tozongela sujet oyo. Losako ndeko, nous sommes en direct, nakanisi oza na témoignage ya kopesa. Ouais, Papa Sayala. Losako. Losako, Papa Sayala. Losako, papa. Ezali elo, papa. Elo papa tomoni, tokotanga nkombo te, mamosusu ezali likambo moko bato balinga bayeba ntango na ntango te. Matondo. Voilà. Ntango fioti alobi na yo wana, moto akendaka bokila alataka elamba ya pembe te. Babimisaka nyonso na kati ya nini te. Eza na ba occasion il faut tosolola, à part na makambo mosusu. Yo ya pamba okoloba, mais mosusu oyo ezali très important, lokola oyo outi koloba sikoyo wana pembeni. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Yo oyebi ngai, nauti kokufa kuna cinq fois. Babomi oyo balongi nga te po Mvuluzi azali. Ingeta. Nazongi awa, mais nazalaki koloba te, sikoyo nazoloba. Moto na moto aza na mosala azosala. Mosala nasali kuna oyebi. Voilà. C'est ça que je voulais dire. Merci. Matondo, Nzambe apambola yo. Voilà, bandeko bana Seme Kolo Kongo. Alors, na kati na Ouganda, agent wana azali oyo omoni soda wana na munduki, akoti na kati na agence, alobi bapesa ye soki mbongo na ye. Mbongo, mobulu ezomonana te. Allez, à l'action. Nakanisi oyo ezosala, azosenga mbongo na ye. Botala cinéma, caméra ezofilmer. Bomoni ndenge apupweli bango masasi. Donc, abeti masasi, bato nyonso bapanzani, oyo akufa, bakufi. Voilà, yango wana bozo koyoka audio, po ezoyoka na audio te. Voilà, ndeko oyo. Walikukosa kumpatia franga ni ule ni mwenye alikuwa na ka ONG ka kukopesha watu pesa. Polisi aliingia akampiga tu masasi na alikufa pale pale. Haikusema kwamba ni histoire, mais Voilà, voilà, ndenge policier abeti masasi na kati na agence, na kati na Ouganda, voilà, ndenge bato bakufi wana na kati na Ouganda. Voilà, bandeko bana Seme Kolo Kongo, nakanisi ete ntango tobetaka mbela na makambo nyonso, toyebisa bino que il est temps que chacun de nous a comprendre la situation qui se passe aujourd'hui na kati na ekolo Congo. Comme toyebisaki bino, l'Union européenne, les USA, bango nyonso bamoni que makambo na bango esili. Esili pourquoi? Bamoni que ntango efweni, ntango efweni oyo temps ya changement ekomi, heure ya Verseau esonné. Alors, moyen basala autrement eza te, bazo trembler. Est-ce que ba Congolais bango nyonso bakoyeba? Est-ce que tokotika tala mwa ndambo to lokosaka bango? Mais eza trop tard. Nakanisi makambo nyonso toza koloba butu na moi. Voilà, ils ont peur aujourd'hui. BRICS eye. BRICS eye na ba Félix Tshilombo oyo babandi kobanga. Les ex-décideurs ont compris que c'est fini avec les, c'est la fin du système. Les ex-décideurs. Nani, Etienne Tshisekedi disait tout le temps, les décideurs. Omoni yango okomisa bango, les décideurs. Mwana na ye pa ye avec les décideurs. Alors, nous tenons à vous informer, c'est fini avec les décideurs. Ce sont maintenant les ex-décideurs. Ils ne peuvent plus décider à votre place. Maintenant, c'est à vous de décider à votre place. Voilà, vous avez bien compris. Alors, c'est vrai que le changement est trop brusque pour eux. Ils s'attendaient pas, ils croyaient pas que ça allait changer comme ça. Alors, voilà, c'est fait, c'est fait, c'est fini, fini, fini avec la religion. Fini avec la religion, fini avec la politique, parce qu'ils nous ont amené la religion, la politique et les multinationales qui les accompagnaient pour nous voler. Alors, c'est fini, c'est fini avec cette histoire-là. Voilà, on dit aujourd'hui, bienvenue au monde multipolaire. Monde multipolaire eye. Alors, mpo na bino bozalaki informé te, maintenant vous êtes informés que c'est fini avec ce monde-là de la mafia, la grande mafia, avec des partis politiques, avec des politiciens, avec les élections oyo esalamaka chez nous, bazali oyo baza kosala kuna na kati na Afrique, na kati na ekolo Congo. C'est d'ailleurs bomonaki na États-Unis d'Amérique, oyo elekaki kuna na kati na Joe Biden, bomonaki bino moko ndenge nini bamemaki biso na rumba, ba grands démocrates. Alors, ces grands démocrates balingi ba jouer aussi ba carte wana na Turquie. Yango tesi bino. Alors, tout le monde, en tout cas, bo rappeler, demandez à informer vos amis qu'il est temps, tolakisa bango que nous sommes tous pour le président turc. Et là, ah, déjà, il sent déjà parce que la victoire, il a déjà la victoire. Erdogan a déjà la victoire. Donc la victoire est déjà là parce que là, tomonaki ba communauté turque, totamboli na Bruxelles, ba côté ya communauté turque, to sentir que baza vraiment tous déterminés. Tozotuna bango na bisika bango nyonso balobi, biso tokovote kaka ye, eloko mosusu ekochanger biso te. Et voilà, bravo, bravo, monsieur le président Erdogan. Voilà, bravo et félicitations. Nous savons que c'est déjà passé et c'est déjà la victoire pour vous. Bravo, bravo. Alors, je pense que bandeko, nakanisi bo comprendre yango bien. Oyo nakani ba témoigner eza lisusu te. Et je pense d'ici là, tokozala na plaisir toyoka plus de témoignages na ba actions individuelles et ciblées. Et non toyoka que ils ont organisé là-bas des marches, marches pacifiques. L'église a organisé des marches pacifiques. Ils ont marché. Et après, ils ont marché. Et la police a tiré. La police. Et après, rien. Et il est temps que ça ne sert à rien d'aller encore marcher dans leur blabla, la grande mafia. Et maintenant, il faut passer par des actions. Comme ça, bako respecter biso. Notre respect ekoya par des actions. Parce que les actions, on dit, on frappe là où ça fait mal. Il faut frapper là où ça fait mal. Il faut frapper, soki omoni que non, soki nabeti awa na motema, akoyoka pasi. Beta na motema. Soki nabeti na litoyi, KO, azwa KO na litoyi, bete na litoyi. Ko s'hasarder te que non, nabete kaka na miso, te, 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 beta ye esika akoyoka pasi. Voilà, c'est ce que on fait comme conseil parce que on a trop souffert, on a trop souffert na kati ya mboka. Voilà. Encore, je pense que ndeko, nakanisi ekozala témoignage. Losako ndeko epai na yo, 2 minutes. Témoignage na yo nini oza nango? Oui, maman. Losako ndeko, papa Sayala. Oui, maman. On vous écoute. Ok, témoignage naza nango eza ebele, ebele, ebele. Nayebi mpe bandeko ebele baza na ba témoignage, mais kopesa yango na public boye, bazokoka te mpo eza ya makasi. Lokola nga moko mpe, peut-être na mopanzi na oya kobetela yango nyonso, yo moko koyeba ndenge nini okolobela yango. Matondo. Matondo, c'est important, c'est important pour encourager les autres, en fait. Parce que toza komona bato bazo comprendre yango te, bato ebele bazo bouger te parce que bazo comprendre na bango rien. Alors, faut komeka nanu kopesa ndenge topesa ba témoignage. Ok, maman, merci. Matondo epai na yo, tobenga na coulisse comme ça, on va expliquer aux amis. Voilà, merci, merci, matondo, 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 maman. Voilà, merci, merci, matondo na baoyo banso balandaki biso lelo. Nzambe apambola moko na moko na bino. Ya solo, Nzambe na biso aza kolala te, aza kosunga biso. La victoire est certaine. C'est-à-dire que notre cause est juste et noble. Et la victoire est là entre nos mains. Nzambe apambola yo, mbuta na biso MKN, grand sponsor. Nzambe apambola yo, mama na biso Ana Lusakweno. Nzambe apambola mama na biso, mama Tete, l'armée nationale du peuple Kongo. Nzambe apambola yo, mama na biso Marie, na papa na biso Willy na kati na Dallas. Nzambe apambola yo, papa na biso Emmanuel Yeko. Nzambe apambola papa na biso Miguel. Nzambe apambola yo, papa na biso Michael. Lisusu, tobosani yo te, tobosani te papa na biso Francis Mitodi, tobosani te papa na biso, ndeko na biso Adèle, mama Adèle. Losako epai na yo, Bijou, mama Bijou Kizinga, losako ndeko Francis Bitodi, losako papa na biso Boketshu Amo, losako Atu Ndiaye, losako, losako, mama Ambrazine Lumana, losako, losako epai na yo, mama Angélique Navangi. Ah, losako, losako epai na yo, dada yangu, matondo, dada yangu Masoka. Losako, losako, bandeko na biso nyonso oyo balandaki biso, balandaka biso de gauche à droite. Oyo chaîne na bino, abonnez-vous, abonnez-vous et partagez nos émissions à vos amis. Que Dieu, Nzambe ya Mpungu Tulendo, apambola moko na bino. Mama Élisée au centre na biso etela, ndeko Derek Evala, azalaki na biso, mama Valérie Luna, matondo, matondo na bino nyonso. Tokutani obele lobi na 15 heures, heure de Paris. Émission Bobomba mituna na bino, bamingi batindaki bamituna, tozwaki yango déjà. Oyo aza na motuna po ete atuna papa na biso, Mpaka Matiki, lobi na 15 heures, émission spéciale ya Bobiso, tokokundola makambo ebele na ye. Mituna na bino bobosana te, demain, le rendez-vous est pris à 15 heures. Dimanche, demain, 15 heures, heure de Paris, sur cette chaîne. Abonnez-vous et partagez nos émissions à vos amis. Nzambe apambola bino. Ingeta, ibobo, ibobo.